हे हाय वेलकम बैक टू माय चैनल। आज रे ब्लॉग रे अपन देखिया पाइबे कि आम गाँव रो किछि दूर बाट डिस्टेंस रे गोटे बढ़िया लोकेशन टा अछि। अपन मुझे सेटा देखैबी आ केमती कोन लागिले तो निहाती कहिबे हेले। सेठी जस्ट आमे एना अछु आ एई लोकेशन टा बहुत लोक कम जानि थिबे, बहुत लोक न जानि थिबे। देखि कि एन्जॉय करतु तो चलो। Wake up to the ceiling, seeing cracks in the light. Coffee gone cold, another dream out of sight. They say life is a journey, but it feels so still, like I'm walking through honey uphill against my will. Life goes quiet when the noise fades out. No cheers, no cries, just the shadow of doubt. Is it the end, or the calm before a shout? Life goes quiet when the noise fades out. Street lights hum.